Sabay po ako sa school. So guys, sabag ko. Dito pa ko guys sa kaam ko dito. So guys, sabag ko. Anda ako. Ay. Kasi sabi ko guys. Itong balay naman guys. Kasi ang kisip ko. So guys, taas agad may video ko. Taas pa guys, taas pa. Tuloy ko. Kalabang guys, kolong video. Kalabang guys, kolong pa. Big. Sige, sa third rules, kaganda ko. Ito naman guys, so the car. Hindi pa. Tapos ano guys. Ay so guys, listen ko TikTok. Ay, busy ko sa'yo. TikTok. Patakan ni mami guys. Patakan ni mami guys. As in. Bagado. Daming money. Dami kayo buwata. Kasi sorry. So please forgive me. Kasi the fun.
selfie. Bye.